Tuan lei cu Indiana nih Lai dawr tampi kan ngeihmi lakah dawr thar te kan hnulei kum lawng ah an on thar a simi Chin Family ah kan leng hna le i ka hin kan hmuh bantukin Chin Family Asian Market ti si i kan pathum in kal hna lai. A chungah zeidah um timi kan zohṭi hna lai. Mipi pawl rak kan zohpi ve u. A chung zeidah an zuar, zei bantuk dah dawr ngeitu an si timi kha zohṭi ding kan in sawm hna. Ka hin dawr lei kan kal hna lai. Hello, nan dam maw? Ka hin CYO nih kan in leng ko hna he. Ka hin dawr thar te nan on mi kan hmuh i voi dang ah kai hoi na cu ka hmuh bal sai lo mi tu ah khan sang thar te ka vun hmuh. Kan in leng hna chung i nan hi ngai tami hal zong kan in duh i zaangfah tein ka hin dawr ngeitu na si men lai. Nangmah na min te le dawr na onnak na si timi te tlawmpal na kan chim kho hnga ma? Asi. Keimah ka min cu Esther ka si. Dawr kan onnak hi kum khat le cheu, kum khat le cheu hrawng a si ve cang. Kan dawr min hi Chin Family Asia Market a si. Laimi tampi kan um hi tu dawr thar na kan onpi ca Laimi ca cun zei kan ti lai, tampi ralramnak kan ngei ngai te. Cun ka hin minung kan tam ko na ti Mirang ram kan um te Mirang holh thiam tampi kan um e. Laimi nih mituk lai dawr na kan tuah piak ding kan nih caah tampi kan thil cawknak zong a fawi ngai te. Nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. Kei hoi na cu pa te dawr kan kal bal lo e. Dawr kum khat le cheu ka thei bal lo. A thei lo mi tampi zong um men lai. Atu ah ka hin kan USA nih chim bantuk in Lai dawr thar te si ca atu ah a chung i dah an ngei, zei pawl dah zuar timi zong kan kal lai. Hmun khat zoh ding kan in sawm hna. Kal hin kal ti u selaw. Okay, ka lu le cangka ding ka vun hmuh colh mi cu ka hin Western Union te si, zei zei dah sim hi na kan chim kho hnga ma? Oh, si Western Union si phaisa kuatnak si i khoika ram paoh hi kuat a ngah dih. Atu lio cu Hakha zong Kawlram zong kha ngah ve cang i mu. Cun Hakha si zong ah khan tuni kuat cu tuni ah khan thoh khawh colh a si ti khan phaisa kuatnak khan a rem cang ngai i phaisa kuatnak Western Union si zong kan ngei chih, kan tuah chih. Oh, ma cu phaisa kuat tikah ma hi cash in ma check theng bang ma zei te pawl tuah hau mi dah um ma si lo ah rak lai holh tin kuat khawh si phone lai tung e tha ngai. Lai tlang ta Western Union bank ma an va tho le ma si lo ah agent phunphai an um mo mo len dah tho ning cang se ma cun pek tik tangka fang ten pek ma si zei tu dah si timi zong kha tlawmpal vun kan chim chih law. Ah, da zong phaisa tangka fang tangka fang zong an pek nga cun kha zong in ziah nga ṭhiam. Cucun Hakha lei Lai Kawlram ah cun ti zalo in tho se ko Western Union in an rak tho ve ko. Kan i lawm ngai. Matis cun case ready kan ngeih lo zongah check kan i ken lo zongah bank khat in zia e kuat ngah te a tha tu hringhran. Hi bantuk in ka hna Laimi te nih Lai dawr te kan ngeih mi caah tangka zongah thinphan awk zeihmanh um lo, case na thoh cia lo zongah thinphan awk zeihmanh um lo. Na ra lai dawr thil cawk ten bank khat na rin le e pin number pali na hmeh lai e ka han tangka kuat kho ṭhiamṭhiam a si. Na cung lawmnak tampi kan ngei. Kan caah tampi fawinak um, mipi tampi zong nih ka han te zumhnak kan ngei. A dang le kan vun chap rih lai ka le hin. Wow, na dawr cu thil tampi tling ngai. Ka hin lai thil zong kan hmuh ṭhan e. Mah na lai thil pawl he ka le na cahmi na si na kan chim kho lo ma ka le khin tampi kan hmuh e. Si hi ka thil hi Kalaymyo lei ka cahmi zong um, Rangoon lei ka cahmi zong um, cucun India lei ka cahmi zong um. A tling tein Laimi nih kan duhmi kan herhmi cu tling tein ka ngei ko. Okay, wow, lawmhnak tampi nge. Ayong te pawl bei phunphun um he. Okay, sasan nungak pawl ra do he na mai thil den thei deuh ka hin lai thil te pawl nungak deuh nih hal den duhmi um sel nungak nih rak hal lo. Ka hin ka hin ka hawi simi sansan nih lai thil kong nungak deuh si ama thil thei deuh lai e amah nih an vun hal than ve lai. Ka zawn hi New Esther na thil pawl ka zoh hna hin a hlan lio ka hmuh mi peng bantuk an si lo. Atu lio chanthar paw deuh mi man se a tial dan te le thawi dan te na dawh ngai hna. Si a hlan lio rak pawmi zong kha a duh a duhmi kha a um ve rih i mu. Hlan lio pawmi zong kha ngaih khawh kaa zuam. Cucun atu lio Lai thil cu a chuak thar hi tampi lengmang i mu. A chuak tharmi pawl zong kha si khawh chung ngaih khawh kaa zuam i hi pawl zong hi hi a chuak hi pawl zong kha chuak thar an si hna. A dawh ngai he. Si a dawh tuk hrim. A lai fang zong kha vakok te a um. Vakok le lai thil aa cawhmi si ko he he. A thar bak se ma te pawl he cu ka hmu bal lo, tu ka voi khatnak hmuh bak se. Se tu he chuak a bak se a. Ka zawn ah hin coat hi zoh rih u si law. Ana coat pawl hi ana dawh ngaingai hna e ka zoh hmuhnak ah hin zeitin mah he nangmah nih na ṭhitter chommi hna ma si, zei bantuk pawl an si? Si Rangoon ah Rangoon ah ka ṭhitter mi hna si i atu lio hi cu angki angki khawh dah hin ti a chiat deuh mi hin duh pa nih tu lio cu changthar nih hin duh deuh ve tikah hin hi a chiat deuh in maw body fit tein khin ka ṭhitter hna i Pathian zaangfahnak in hawikom zong nih an kan dawt ruang zong cun si i hi khawt hi ka manh ngai. Express a design khi ti ka lak mi khi si i a dawh ngai. A ka cawmi ka ka angki a ta mi paoh nih hin cun an ka bawmh pah. Pahnih ngei cang mi zong an ka bawmh. Sila cu hi an dawh bak hna a tial dan zong an dawh e a design zong hi an dawh tuk hna le hi ani zong hi aa ta e he. A uar ngai kha kha si. Ka zong hin a fit mi tete a dang bantuk in lai khot a si lo atu cu a fit bak mi nan tuah mi sa ka zong hin rak zoh cio ve u ti zong kha kan rak sawm duh hna. Ti thina zong peng nge si ko he. Khai. Ka hen he din ti ye che di zong ah ti than nak um ko he ti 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 thiang cia mi te market Walmart pawl va kal va ai tan silian halon lai dor te rak rat e e se den lu din ti than nak zong kan ngei thiam thiam phone kan ti than nak mu chun dan ngai ti ri. Okay, ka hin he Bawi sum hanat pa dong kan ngei he inn thar kan luh zong ah siseh laphui pek nak zong ah lai dawr tampi a le macum rang dawr tampi a Bawi sum hmanthlak kan hmuh khawh ti lo mi se e ka hin zan rian ei nak le ka hin amah Bawi sum hmanthlak kan duh zong ah Bawi sum hmanthlak te ka hin um i he lai dawr te kan ngei e ṭha ngai mah hna he Mirang dawr tampi zong um lo macun Laimi dawr tampi zong amah Bawi sum hmanthlak um lo kan kawl lengmang mi se e US pawl ah cun Bawi sum hmanthlak a har a har tuk ngai. Phisnak, saphisnak, khukor, pawng u, ka lei khin mehkiunak le tampi um. Mi hrual ka hen thi, taisawm, ngun taisawm, banhrolh, ka hing ni banhrolh pawl um. Ka le khin, ka le khin, ka le khin. Samphioknak ṭha ngai mi sarua mah zong a ngei he. Lai dawr te rak caw kho ṭhiamṭhiam si ṭhiamṭhiam. Hrihrual, Laiṭhi, Taisawm. Atu ah kan zapi tein a dawr chung kan vun zoh dih cang i thil tampi ngeih dih hnu ah ka hin a man peknak ning a man pek dan kha na pek ngah timi lei kha vun kal hna lai ka hin dawr ngeitu he vun bia vun i ruah hna usih law. Kuesta kan i lawm dawr na kan dawr tha na kan tuah piak a chung ah thil tampi zong kan zoh thil tampi kan hmuh khawh i Macun dawr tampi kan hmuh khawh lomi tampi na ngei kan i lawm tuk hringhran. E atu cu tlawmpal te bia ṭha ṭha kan in duhmi cu dawr tampi ah food stamp na hngah lo Laimi cu food stamp eimi kan tampi caah hin na dawr ta pawl hin food stamp pawl hman ngah ma zeitin dah tangka cawk i cawk ning tangka pek ning si timi te kha tlawmpal te rak kan chim ta law. Si, cash he debit he credit he food stamp he te paoh kan cohlan dih ko dawr thil ummi paoh zong hi food stamp zong an cawk khawh dih si ko zei thil kan ngeihmi paoh hi. Atu ah dawr thil cawk cingcang kong ah tampi a kan chimh i canglawmhnak tampi kan ngei. Food stamp kan ngeih zong ah kan food stamp tin thil cawk khawh ṭhiamṭhiam si ṭhiamṭhiam ko timi zong kha kan vun hmuh chih cang. Tampi lawmhnak kan ngei. I lai ka hin Mirang ram ah kan um i Mirang dawr tampi um ṭhiamṭhiam. Laimi zong nih dawr kan ngeih tikah hin Laimi le Laimi kan i bawmhmi hi a biapi ngai ti ruahnak tampi kan ngei. Zeiruangah cun Laimi nih kan ngeihmi tu kha Laimi sinah kal ko seh, Laimi Laimi bawmchan ko seh. Zeiruangah dah kanmah sin i ummi cu midang sinah kan va tlawtter ruangah kan sin in thil a tlawt zongah Laimi le Laimi sin i tlawtter ding timi kha kan bawmh kanmah nih hin kan pommi le kan cohlanmi zong a si fawn. E a donghnak bia ka hin dawr ngeitu sinah tlawmpal mipi sinah ka hin minung tampi nih kan zoh si kaw Laimi mipi sinah cun kan pawngkam ummi Laimi sinah zeidah chim na duhmi le welcome nak chim na duhmi sungah tlawmpal na lungchungmi bia tawite kha rak kan chim ta law tiah nangmah na lungchungmi paoh. Chin Family Asia Market ah hin CYO mino na van kan leng kho lawmhnak tampi kan ngei. Keimah a na chim ka duhmi cu Laitor kan phawtmi cu Laimi caah a si i zaangfahnak tein kan ngeih lomi tu hi cu rak kan leng u ti zong kan ti ngam ve lo. Cun kanmah zong a ṭha bik in khan Laimi nih kan hmanmi kan din eimi mu a ṭha bik in khan ngeih khawh zong kan i zuam ve le i kan i hmuh hna ah hin kan thazaang hrampi hi nan si i ka zawn Chin Family Asia Market zong hin van kan leng ve u tiah kan van in sawm hna. Lawmhnak tampi ka ngei.